Саха сирэ маҥнайгы үс ды кинигэ күн сирин көрдө. Аныгы технологиялары туһанан хартыынаны анал сыһыарыы көмөтүнэн тилиннэрэр кыах баар буолла. Мэник Сэлиичээн кинигэ икки тылынан таҕыста. Саҥа сүүрэн булбун интерактивнай таһаарыы ааҕааччыны остуоруйа алыптаах эйгэтигэр сиэтэн киллэрэн уруһуйдары виртуальнай эйгэҕэ, маны сэргэ кырааскалаабыт хартыынатын эмиэ үс ды технологиянан тыыннаах курдук хамсатар. Онон оҕо ааҕарыгар эрэ буолбакка уруһуйдууругар фантазията сайдарыгар эмиэ туһалаах буолуоҕа. Бырайыагы Бичик кинигэ кыһата олоххо киллэрдэ электроннай уонна мультимедийнай кинигэлэри таһаарыынан бичиктэр дьарыктаммыттара 5-6 сыл буолла. Кинигэни многомерные технологии тэрилтэни кытта үлэлэһэн таһаардылар. Текст өттүгэр суруйааччы Огдо үлэлэстэ. Сирин көрдөрдүлэр. Бырайыак бүтүннүүтэ бичиктэр киэннэрэ, кинилэр толкуйдааннар, баҕараннар, маннык уруһуйдааннар, худуоһунньуктары түмэн, ити 3D-нан дьарыктанар саҥа технологиялары түмэннэр бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт бырайыактара. Бу биһиги остуоруйа оҥороору гынабыт, маннык быһыылаах, маннык кыыл туһунан, ону эн көмөлөһүөҥ этэ дуу, суруйуоҥ этэ дуу диэннэр миэхэ эппиттэрэ. Онтон мин холономмун эмиэ суруйбуппуттан Кинигэ буолан бүгүн оҕолорго тиийэр кыахтаммытыгар наһаа үөрэбин.